Evidente, bon dia, so vivo directo for di Renaissance Convention Center. Awe ta un dia importante, paisnan, bo bisa e caso cu Aruba, Corsou, Boneiro, Sint Maarten, Sint Eustatius, Saba nan a firma un MOU trata acuerdo pa loke ta trata alimentacionnan riba e temanan di agricultura cu nos ta bay traha cune. Nos combersa cu Minister di Corsou, Minister Pisas, bon dia, danki pa ricibi nos pa Corsou. Kon bo sta wak e akuerdo aki i vooral laga nos kuminsá un rato Aruba, Kòrsou, Boneiru ta tres mas serka di otro. Ta sinti esaki por ta un inisio di futuro negoshonan tambe entre islanan kual nos a pèrdè durante añanan? Sí, ba kuminsá na mi bisa ku mi ta kina den kuadro di minister di GMN interino. Den e kuadro aki mi a bini pasobra na Kòrsou nos a repartí e kartera entre ami ku minister Silvania den kaso ku e ta atendé ku e parti di Gezondheid, anto ami ta atendé ku milieu ku natuur. Lokual ku ta sosodé awe ta algu hopi grandi pasobra Kòrsou nos a duna inisio na esaki, anto hopi pensamentu ta ta ku den e kuadro di food security mundialmente ku e seis paisnan no por a uni. Oke mi ta keda na e seis paisnan dikon? Pasobra no opstante ku nos ta mas serka di otro ku ta Aruba, Kòrsou ku Boneiru, pero tòg awe lokual mi a tuma nota di dje, so mi a bin awe mes, pero mi a wòrdu notifiká dor di e personal ku ta aki kaba, ta algu hopi grandi sosodé awe. Pasobra si nos mira kiko a pasa ku mundu, lokual ta pasando awor aki ku e guera entre Ukrania ku Rusia i tambe e pandemia a keda demostrá ku ta nos mes tin ku yuda nos mes. Pasobra e tempu ei nuende no por a yuda otro. Ayafonan nan ta wak mes e paisnan den Caribe aki, anto a keda demostrá ku ta nos tin ku yuda otro. Anto lokual ku a wòrdu firmá awe, Lokual tambe ku a wòrdu presentá dilanti dor di e seis islanan, e ideanan ku nan tin, kon nan tin e plan van aanpak, bo ta bisa ku nos ta bai ta riba e kaminda ku nos mester tabata ta hopi tempu. Manera pa trese dilanti ta algu ku nos a pèrdè komo paisnan, pasobra ya ora ku nos habri fe otro komo Antias, di kual kon ku bai bin Aruba sali promé, Aruba tabata dentro. Lokual ku tin aki ku ta parse simpel, pero den realidat ta algu hopi importante ku nos tin ku garantisá nos seguridat di kuminda. Por ehempel, boso nan a habri frontera pa ku Venezuela, fruta y berdura bunita pa bin Aruba ta bay ta 5 di juni e proximo dianan aki, pero na final ta yega momento pa nos para riba nos mesun pia, awor nos tin tur e tecnologia, e conocimiento, ta sinti cu esaki ta e direccion cu nos hende a mester cuminsa pensa tambe pa bay den djele? Sí, no, esaki tin cu tuma lugar asina, pasobra e ta, si bo wak e ta keda, e ta bay bira impagabel. E ta pipia impogabel, anto manera bo a bisa tin e teknologianan ku entretantu e paisnan ku esun ku tin e mas avansá ta bisa ku ta nos ta bai duna e koperashon di otronan, anto esei ta algu grandi pasobra na momento ku bo tene pa bo mes anto ami tin ku bai kumpra e produkto ei ta yon kaminda ku por ta nos no por mantené esaki anto e koperashon aki ta bai ta hopi grandi foral e parti di agrikultura aki ku nos ta bai planta huntu e sistemanan mas mas sofistiká ku tin ku ta ménos kostoso. Di cual nos ta bay produci e cumindanan cu normalmente nos no por paga, cu awor e ta bira pagabel, anto mi ta kere e ta algo hopi grandi pa cu nos tur hunto, anto ta algo cu nos tin celebra como seis paisnan, pasobra esaki ta bay mustra e union, anto mi ta bay mas leu cu bo, Stacia, cu dado momento entre tanto ta cay den e best eilandennan, Manera nos ta yam'é, entretantu ta e parti di Union Europeo, debí ku nan tin akseso hopi mas lié, nan a yega na fondonan, anto e parti ku nan tin e fondonan, nan a bisa ku nan ta pone disponibel pa tur e seis paisnan. Anto e seis paisnan awor ki ta bai trae plan, nan a traha kaba e timeline, timeline, ku nan ta bai kombersá ku otro i yega na akuerdonan konkreto, anto esei bo ta mira klaramente e union ku tin awor aki den e paisnan, e paisnan ta hopi entusiasmá, anto ta aki nos a start, nos a start den e kuadro di food security, anto einan nos a sigui bai Tambe na otro temanan importante ku nos tin ku lo tin ku sigui kombersá riba dje. Kòrsou tin un struktura grandi di sistema di karga, tur sistema bos tin kaba pa añas. Kòrsou lo por bira un punto ku lo risibí òf manda e karga nan for? Tin planesnan a palabrá algo òf esaki lo bira un diskushon despues? Bon, ya, eigenlijk e pida ei mi por bisa bo ku nan a yega na e palabrashon ei, por lo kual si mi por bisa bo ta ku en bèrdat semper nos a fungi komo e hub Den e seis isla, anto no ta kita ku nos lo tin ku sigui komo tal. Anto esei ta bai pone ku dado momento lokual ku bin mesa den e parti koperashon, Kòrsou ta kla pa koperá den tur tur lokual mester koperá pa loke ta hasi e akuerdo aki, firmá aki, algu eksistoso pa futuro pa nos tur. Danki Minister y éxito. Un placer, si. Su kombersá ku English, yes, from Statia. How are we doing? Tell us about, Sint Maarten, sorry, Sint Maarten. Tell us about this MOU from today and how important is this for Sint Maarten? Not just for St. Martin, very important for everyone. It's food security. We're in the islands, drifting by ourselves. So we saw with pandemic what happened. We don't want to go through the same thing. We are also in the hurricane belt, so we encounter it a little bit more than the Aruba, Curacao, and Bonaire. But very important again to have that. So I'm happy that we have the MOU signed and all the ideas on the table. Also, some action plans put in place. So it's not just a MOU; it's actually a plan of how we are going to do it and what every island is going to do individually. So yeah, excited, excited. What is the big challenge for St. Martin? For St. Martin to four of the islands of Aruba, Curaçao, and Bonaire. For us, the challenges with agriculture is just to start, basically. We have to start and we have to make sure that it's working for the people, the actual people of the island, not that the supermarkets are benefiting and then still putting the prices up. So we have that fresh produce for the people themselves at a good, affordable, and healthy price. Okay, and the people, the system is okay by St. Martin? The system, The system of the people, the idea to begin with the planting and everything. Since the COVID, a lot of people, even myself, we had no choice because we were stuck home. So you wanted to start growing your own things. So a lot of people are already into it. The idea for us is to create a farmers market similar to what we have with the fishing market, that people can grow, they can bring it to the market, they get a price for it, and then the market can sell it for a small profit, to go back into the agricultural programs and to keep building. Thank you and all the best. Yes, thank you too. Bai kombersá tambe di bia ku minister Ursell Arends sobre djawe pa dilanti, mi ta kere nos lo bai wak desaroyo na den seis islanan, paisnan ku ta sera un MOU importante i djakinan pa dilanti trabou nan mes kuminsá. Minister, un mas saludos, djawe aki trabou tambe kuminsá di tur LVV, Santa Rosa, tur esakinan di isla pa nos kuminsá mobilisá. Sigur ku si, mi ta kere manera m'a bisa anteriormente kaba e proseso aki a kuminsá aña pasá òktober na Kòrsou, kaminda nos tur a bin huntu, hasta RVO di Hulanda tambe ta forma parti di esaki i yuda nos establesé e plataforma akinan i akinan kaba na Kòrsou aña pasá Aruba a bisa nos tuma e liderazgo pa organisá e promé Dutch Caribbean Agriculture Conference pa asina akinan nos por bin huntu e paisnan tin algun luna pa nan prepará kiko ta e opstákulonan ku a wòrdu identifiká na Kòrsou, pero kiko ta e solushon ku nos tambe bin proponé pa yega na un action plan i e konferensia aki a konkluí awor aki ku un MOU, pero tambe ku sinku punto kardinal ku nos tambe ta traha riba nan pa asina ku nan fortifiká e kolaborashon, pero mas ku otro kos pa adelantá tambe unda nos ke yega pa loke ta trata seguridat di alimentashon. Anto, e puntonan ku a wòrdu akordá nan ta kon nos ta bai organisá fisheries, dus kon nos ta bai organisá peska den islanan, Saba tin best practices ku nos ku Aruba por siña for di nan, dus e ta bai share tur e dokumentonan aki ku nos. Asina ku na Aruba tambe por organisá nos peska di un mihó forma. Nos a palabrá ku nos tambe huntu kolaborá riba un GAP, dus ku un Good Agriculture Practice, i asina ku na tur produktonan lokal lo yega na un sertifikashon ku por wòrdu bendí den hotelnan ku ta na Aruba, pero tambe ku oportunidat ku si un dia nan ke eksportá, nan por eksportá esaki tambe, pasobra e tin un seal di kalidat di gobièrnu di Aruba. Nos a palabrá tambe ku nos ta bai traha huntu pa yega na finansiamentu nesesario pa empuhá e industria di sektor primario. Tambe nos a palabrá ku nos ta bai enfoká pa loke ta trata krea un plataforma di Dutch Caribbean, un alliance, unda nos ta bai fortifiká i si den pasado, si den futuro gobièrnunan kambia mes, e plataforma aki ta keda eksistí pa asina nan sigui kolaborá entre islanan. I por último, un último punto tambe, nos a disidí ku huntu nos ta krea un data bank, kaminda ku einan tur e legislashon, best practices, tur esakinan ta wòrdu kompartí entre e seis islanan, pa asina ku nan kontinuamente nos siña for di otro i asina ku nan brinda informashon, interkambiá informashon i sigur nos departamentonan di tur isla tambe por sigui yuda gobièrnu yega na metanan ku nos tin komun pa loke ta trata seguridat di alimentashon. Señor Hoek, mi no ke finalisá sin gradisí Nathalie, direktora di Santa Rosa i su tim dinámiko, ku a hasi un tremendo trabou pa organisá e konferensia akinan i zorg pa tur logistics tabata in place. Bishitantenan tur a haya un tour tambe di loke Aruba ta hasiendo kaba pa loke ta trata agrikultura i mi servisio ku tur a duna elogio i a rekonosementu na e trabou ku Aruba ta hasiendo kaba i mi ta kere ku esaki tambe ta muestra di commitment. commitment di e gobierno di Aruba pa cu nos tin pa loke ta trata cu sector primario, nos ta bay sigui duna recursonan pa asina kinan empuha e industria akinan tambe na Aruba. Minister, por ultimo, e palabra magico, e placa. Con ta cu esaki? Nos ta busca e fondo via Europa, mirando cu ta seis islanan cu ta traha directamente cu Europa, of cada gobierno lo pone un porciento di tanto placa to cuminsa cu e inicio di e proyecto aki? Na e momentonan aki, durante e trayectoria di e conferencia aki, nos a ser reconoci cu diferente di e fondonan cu tini cu nos por aplica pa nan y esey ta caminda cu un di e commitmentnan tambe tabata e financiamento, pero unda nos kier yega si ta cu cada un di e islanan ta bay pone fondonan hunto pa crea e Dutch Caribbean Agriculture Alliance y asina ki nan tin fondonan cu por conduci na estudionan pa tur e seis islanan y asina ki nan yuda nos empuha nos sector primario, pero di parti di Aruba no solamente nos ta alocando nan fondo pa e sector primario, pero tambe nos ta buscando invertiendo den e recurso humano, dus den e capital humano, pa asina ki nan duna Santa Rosa e empuje necesario pa empuha e sector aki nan. Minister Ursula, danki y exito y nos ta keda pendiente pa e proximo lunas dilanti riba e tema aki. Hopi danki y mi ta kere sigur den ultimo den e proximo lunan boso lo sigui mira desaroyo positivo tambe. Danki. Danki. Aki ta Minister Ursula.